Чоудырхан. Гөклен йомыт йолы чықып бақышып, Умид етті, гелер аман, Чоудырхан. Молли мүфті хақы дуға оқышып, Утордылор китап, Курхан, Чоудырхан. Құш құмұрсы идәп дағдын кечтілер, балықлар йоллиып суын ічтілер. Келін ғейдлар қырмыз донлар бичтілер, қамыссан лываслар хем дон Чоудырхан. Дағлар башын егді, думан бүрінні. Еллер қалы білмән ері сүйрінні, Ай үн батып, көкті мұррих көрінні, Бұлытлар болылыр, баран Чоудырхан. Малын ташлап келі чопын чолықлар, Кенары чықтылар, судан балықлар, Өзін тұта білмән ерді халқылар, Тарттылар барысы, Эфган Чоудырхан. Безіргенлер ұрақ йолын ұнытты, Сөудегәрлер малын иызы ұзытты, Айлар күнлер батты, зарлап таңатты, Ынсчынс тартып арман Чоудырхан. Долонлор Хиндистаны баранлар, Эңрештілер мердан адың соранлар, Келамылла ачып, ықпал қаранлар, Тапмады дердіңе, дерман Чоудырхан. Тартан оқы хит чықмады саядың, Титретті әлемі Чоудырхан адың, Саны хесиві йоқ, гелиян периядың, Дейзі чөкіп йығлар, туран Чоудырхан. Мағтым ғылы ұчты олағыр құшым, Арқыдағым әзі сырдаш қардашым, Мани сача білмез, чаларын башым, Бүрәп аллы оны думан. Чоудырхан.